présidentielle ɖo Benɛ́ tomɛ, yě mɛ e zé alɔ dó jǐ lo e zé wěma yětɔn sɔ́ yi ɖó CENA lɛ́ɛ é ɔ́, yě tɛ́nkpɔ́n lobɔ ée nyí nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ è nǎ bló lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖo bǐbló wɛ. Dans de meilleures conditions quotidiennes, Le Meilleur wá ɖɔ mɛ jí ɖé nǔgbó wɛ. Ayivɔ kpódó Kérékou kpó ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ s'acquitter nú caution électorale 50 millions, million 50 ɔ́, ɖěe yědɛɛ lɛ́ɛ sɔ́ yi zé ɖ'ayǐ, bɔ toví tosi Benɛ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖě è ní tunwun ɖo nation mǐtɔn Benɛ́ to ɔ́ tɔn mɛ. Hwe énɛ́ tɔn mɛ ɔ́, a nǎ tɛ tó ɖɔ mɛ jí ɖé, mɛɖaxó mǐtɔn, docteur prophète Lucien Kɛnɛnɔ kpódó Gabriel Ajavɔn kpó ɔ́, ɖěe yědɛɛ lɛ́ɛ yi zé wěma yětɔn sɔ́ ɖ'ayǐ gbɔn é ɔ́, é víví nú Dynamisme Info, bɔ é ɖɔ mɛ jí ɖé yě poser premier pas yědɛɛ lɛ́ɛ tɔn dans la course pour la Marina, bó ná mɔ tɛn, lobɔ toví tosi Benɛ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ kpó yě kpán ná nɔ xúsúxúsú mɛ, lobo ná to nǔwiwa lɛ́ɛ bɔ é ná jɛ hǔngbé jɛ gangbe. To nǔwiwa énɛ́ lɛ́ɛ bónú ní jɛ hǔngbé jɛ gangbe ɔ́, é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé toxóɖɔgbɛ́ta lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó yětɔn nɛ̌ wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ ka fɔ́n gbɔn ɖo Démocrates lɛ́ɛ sín yɛkan mɛ ɔ́, a nǎ tɛ tó ɖɔ mɛ jí ɖé toví tosi lɛ́ɛ ɖó ná ɖó mɔjɛmɛ nǔ gěgé tɔn. Énɛ́ wɛ zɔ́n, lobɔ L'Événement Précis wá ná précision d'é jí, lobo ɖɔ mɛ jí ɖé yě nya mɛɖaxó Moïse Kérékou wɛ a, Yakubu Bio Sawé, Corentin Kɔwé, yě nya yědɛɛ lɛ́ɛ sín toxóɖɔgbɛ́ta parti Les Démocrates ɔ́ mɛ ɖo nation mǐtɔn mɛ, bɔ mǐ ɖo sise wɛ, bɔ é byɔ́ ɖɔ jí ɖé toví tosi lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, ɖěe mǐ se gbɔn lobo xa gbɔn ɖo xójáwéma mɛ é ɔ́, yě lɔ ní ɖó mɔjɛmɛ énɛ́ ɔ́ tɔn, wǎ ɖó mɔjɛmɛ nǔ lɛ́ɛ tɔn ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu ɖo ɖisí kpá amyɔ kpó bó ná tɛ tó ɖɔ ɖo nation Benɛ́ to ɔ́ tɔn mɛ din ɔ́, yě ɖo wezun yětɔn lɛ́ɛ kán wɛ toxóɖɔgbɛ́ta mǐtɔn lɛ́ɛ. La Nation ɖɔ mɛ jí ɖé PSD kpódó Moël Bénin kpó ɔ́ ɖɔ ils sont à l'œuvre hú présidentielle 2021. Le PSD Moël Bénin à l'œuvre wɛ mì ná zé lo ná zé dó wlán ná. Yě ɖo wezun lɛ́ɛ kán wɛ gasi aga mɛ. Énɛ́ L'Événement Précis wá ná précision d'é jí, bó ɖɔ mɛ jí ɖé gbɛ̌ta Moël Bénin tɔn ɔ́, yě yi zé yě mɛ yi mɛ 12, lo ná nɔ nukɔn tlɔ́ntlɔ́n bó ná jɛ wezun lɛ́ɛ kán jí sɔ́ ɖ'ayǐ. Togán mǐtɔn e nǔwiwa énɛ́ ɔ́ do tɔn mɛ. PSD sín mɛ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě kplé, lobo wá ɖɔ mɛ jí ɖé émí ná nɔ togán mǐtɔn gúdo. Togán mǐtɔn ɖésú ɔ́, é yi cókócókó sín nǔwiwa énɛ́ ɔ́ do tɔn mɛ. Le PSD entérine le choix de Patrice Talon ɔ́ ɖé mì ní ɖɔ bónú toví Benɛ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ní ɖó mɔjɛmɛ tɔn zɛɖeka zɔn ɖokpó ɖo nation mǐtɔn Benɛ́ to ɔ́ tɔn mɛ. Hwɛ ná tɛ tó ɖɔ mɛ jí ɖé nǔ e ɖo jijɛ wɛ ɖo politique nu é ɔ́, mǐ ɖó ná ɖo ɖiɖɔ wɛ zɛɖeka zɔn ɖokpó. Énɛ́ wɛ wǎ kan nǔ byɔ́, bɔ UP sín mɛ lɛ́ɛ, yě ɖo xó ɖɔ ɖɔ mɛ jí ɖé xó e ɖɔ è ɖe dó parrainage wú é ɔ́, ɖé mì ma tínmɛ ǎ, toví tosi lɛ́ɛ kún ná tunwun ó. Matinalement, l'UP confond l'opposition sur les supposées confiscations des fiches de parrainage ɖé mɛ ɖé kún zé ɖó alɔ mɛ, lo confisquer ó, ɖé mì ná tínmɛ. Yě kplé ɖɔnúesezɔ́watɔ́ lɛ́ɛ, conférence de presse yě bló ɖo síbígbe e wá yi é ɖo UP sín agba ɔ́ jí, lo wá tínmɛ. Lazare Sɛxwetɔ́ yí xó lo ɖɔ xó bó gba jɛ nu mɛ, Orden Aladati yí xó lo ɖɔ xó bó gba jɛ nu mɛ, lobɔ ɖɔnúesezɔ́watɔ́ e wá fínɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖó mɔjɛmɛ. Énɛ́ wɛ sísɛ́ Événement du jour bɔ é wlán jour élɔ́ din bó ɖɔ jí ɖé Lazare Sɛxwetɔ́ ɖɔ xó din é ɔ́, ɖé bɔ un dó aɖu nú Démocrates lɛ́ɛ ɖo nation mǐtɔn Benɛ́ to ɔ́ tɔn mɛ, ɖé è nǎ tínmɛ bónú toví Benɛ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ní ɖó mɔjɛmɛ tɔn ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ. Benɛ́ to mǐtɔn mɛ è ɖǒ ná tínmɛ nú we, bɔ mɔjɛmɛ a ka ná ɖó ɖɔ mɛ jí ɖé yě mɛ yi mɛ, lobo ɖo xó ɖɔ wɛ ɖo to mǐtɔn Benɛ́ to ɔ́ tɔn mɛ ɖɔ nɛ̌ ka gbɔn togán zé alɔ dó jǐ a jí é wǎ kanbyɔ́ Wilfried Léandre Houngbédji, bɔ é ɖɔ mɛ jí ɖé nǔ e ba toví tosi lɛ́ɛ ɖe wɛ togán bló. Hǔn Wilfried Léandre Houngbédji parle d'une réponse à l'appel du peuple, L'appel du jour ɖɔ jour élɔ́, ɖé mì ní wlán bónú nation mǐtɔn mɛ ɔ́, yě ní xa, lo nú toví lɛ́ɛ ní tunwun. Toví lɛ́ɛ ɔ́, yě lɔ ka ɖo tuntun wɛ lo ɖo titomɛ lɛ́ɛ bló wɛ, ɖo ɖisí kpódó amyɔ kpó titomɛ énɛ́ lɛ́ɛ sín yɛkan mɛ din ɔ́, a nǎ tɛ tó ɖɔ mɛ jí é jɛ́n zɔ́n, bónú nɛ̌ wɛ è ka ná to nǔ lɛ́ɛ gbɔn bɔ é ná jɛ hǔngbé jɛ gangbe. Angelo Ahouandjinou kpódó mɛ tɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ yi kparun, lobo yi jínjɔ́n ayǐ xá toví tosi dɔ̌n tɔn lɛ́ɛ, lo lɛ́ yi Zǐnvie, lo lɛ́ jínjɔ́n ayǐ xá yě, bɔ yě jɛ tito jí en bonne et due forme ɖo Benɛ́ to ɔ́ sín nation mɛ. Hǔn énɛ́ ɔ́ jɛ́n wɛ a nǎ tɛ tó ɖɔ mɛ jí ɖé L'Événement du jour wá ɖo ɖiɖɔ wɛ jour élɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé docteur Marius Sixa, éyɛ́ ɖésú ɔ́, é to nǔwiwa énɛ́ ɖo Agbǒtoxo ɔ́ mɛ, é kpódó gbɛ̌ta Creuset Arpama kpó, lobo wá mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé On ne change pas une équipe qui gagne wɛ émí lɛ́ ná zé, lo ná ɖɔ ná bó bló déclaration ɖo nation Bénin to ɔ́ tɔn mɛ. Bló déclaration ɖo nation Bénin to ɔ́ tɔn mɛ wɛ ǎ. Nɛ̌ wɛ toví lɛ́ɛ ka ná tó gbɔn ɖo Gbɔ̌xíɔ́kan sín yɛkan mɛ? Ɖó mɛɖaxó mǐtɔn Gansɛ́ sín gǔdo é kpódó élément tɔn lɛ́ɛ kpó wɛ jínjɔ́n ayǐ, bó ɖɔ stratégie ɖětɛ́ lɛ́ɛ wɛ mǐdɛɛ lɛ́ɛ ná zé, lo ná wa azɔ̌ ná bɔ é ná jɛ hǔngbó jɛ gangbé bɔ nǔ e ba mǐ ɖe ɔ́ mǐ ná mɔ. Grand jury akpamɔlin tɔn ɔ́ xwedó e, bó mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé Armand Gansɛ́ donne le top de la mobilisation à Gbɔ̌xíkɔn. Lě émí ní wlán bónú toví tosi Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ní xa, lo ɖó mɔjɛmɛ tɔn, toví wa xá ba ɖó mɔjɛmɛ ɖěvo ɖěvo e tɔn ɖo ali ɖé ali ɖé e nu ɖo nation mǐtɔn Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn mɛ. Hǔn yɛkan énɛ́ ɔ́ mɛ din ɔ́, ná ɖɔ nú we ɖɔ mɛ jí ɖé Ganiyu Soglo sín xó ɔ́, nɛ̌ ɖɔ gbɔn wɛ ka ɖe? Procureur ɖɔ mɛ jí ɖé nǔ énɛ́ e jɛ dó Ganiyu Soglo jí ɖo Zǐnvíe ɔ́, ɖé émí ní tínmɛ ɖɔ è nǎ gba jɛ̌ mɛ bǐ bɔ toví lɛ́ɛ ná mɔ hǔn hwe énɛ́ tɔn mɛ ɔ́, ɖé è ɖo do ba nú nǔ lɛ́ɛ wɛ. Les explications du procureur. É ɖɔ mɛ jí émí ko ɖɔ nú commissaire arrondissement Zǐnvíe tɔn ɔ́, lo ɖɔ mɛ jí ɖé ní ylɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó, yě mɛ e ɖo fínɛ́, mɛ e nɔ te bó mɔ wɛ, te mú wɛ, yě mɛ e ɖo nǔ ɔ́ tɛnmɛ lɛ́ɛ é, lo nú è nǎ bló enquête ɔ́, bó ɖɔ jí ɖé toví lɛ́ɛ ɖó ná tunwun nǔ énɛ́ dó tɔn. Fraternellement wɛ Fraternité de information tɔn hwenɛ́nu amɔ̌ ɖɔ jí ɖé Événement Précis wɛ ná précision dó xó e procureur ɖɔ é jí, bó ɖɔ jí émí ná bló lumière dó xó ɔ́ bǐ jí. Le procureur s'engage à faire la lumière sur les faits, bónú toví lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn ɖo ɖisí kpá myɔ kpó ɖo nation mǐtɔn mɛ. Nation mǐtɔn mɛ ɔ́, ɖo assemblée fínɛ́ din ɔ́, è lɛ́ vɔ́ zé honorable député Nassirou Bako Arifari, bɔ é lɛ́ vɔ́ húzú président nú comité des droits de l'homme. Wɛ mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé é byɔ́ ɖɔ jí è zě kɛ́ɖɛ́ ɖo Benɛ́ ǎ, yě lɛ́ zé ɖo Aflíka gbé ɔ́ jí. Hǔn Union interparlementaire lɛ́ɛ ɔ́, yě lɛ́ renouveler confiance n'i. Énɛ́ Événement ɔ́ nɛ́, Événement Précis ná précision d'é jí, bó ɖɔ jí ɖé toví tosi Benɛ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ní tunwun. Benɛ́ví lɛ́ɛ, mi ka ɖó ná tunwun ɖɔ jí ɖé frontière mǐtɔn e kún ko hun bǐ xwíí gblagada tɔn xá Awɔnlin to ɔ́ ó. Hwetɛ́nu wɛ ka jló ná hun bɔ mɔ̌to ɖaxó lɛ́ɛ bǐ ná jɛ yi jí? Quotidien Le Meilleur ná information bó ɖɔ juin prochain din ɔ́, ɖěe è nǎ hun bǐ gblagada ɖɔ togán we lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo xó ɖɔ dó xó ɔ́ wɛ, bɔ é ná jɛ hǔngbó jɛ gangbé, bɔ kwɛ́ ná byɔ́ bǒsu mɛ, kwɛ́ ná byɔ́ bǒsu mɛ ɔ́, hwi ɖésú ɔ́ ná nyí hwiɖée, lobɔ a nǎ tɛn tɔn ɖɔ súnnu a nyǐ a, nyɔ̌nu a nyǐ a, ɖǒ ná jɛ hwiɖée jí jló kókó jijɛ dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ tɔn kpódó nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɔn kpó ɖo commune Agbǒmɛ Kanɖófí tɔn ɔ́, é wɛ nyí linlin ɖaxó nú maire Clavier Angelo Ahwanjinu kpódó conseil communal ɔ́ kpó, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ è mɔ̌ ɖɔ din ɔ́, ɖěe émí ná s'engager, émí yí gbe lo ná dó akpá tɔn bó ná dó alɔ yědɛɛ lɛ́ɛ, bɔ autonomisation énɛ́ ɔ́, ɖěe é ná jɛ hǔngbé lo ná jɛ gangbé. Audace Info wɛ a, a nǎ tɛn tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé yědɛɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖó audace, bó tɛn tɔn ɖɔ jí ɖé émí ní gba jɛ̌ mɛ, bónú toví tosi Benɛ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ní ɖó mɔjɛmɛ ɖo Káláví sín yɛkan mɛ. Hǔn tɛn tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé avec dynamisme ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ te kpɔ́n lo ɖo azɔ̌ yětɔn wa wɛ, bó ɖɔ mɛ jí ɖé ɖokpó ɖokpó yětɔn din ɔ́, yě ná jɛ yěɖée sí. Énɛ́ ɔ́, xélǒxélǒ ɔ́ ná ɖe kpo ɖo hwɛndo lɛ́ɛ mɛ ɖo Agbǒmɛ Kanɖófí, Kanɖófí ɔ́ sín yɛkan mɛ mǐ ná nɔ. Bó ɖɔ mɛ jí ɖé 39 hectares xó ɔ́ nɛ̌ ka nyí gbɔn? Le Potentiel atínkpatɔ́ tɔn yi ba do ná, bó ɖɔ axɔ́súzángbe vendredi wɛ yě yi, azɔn atɔngɔ́ ɔ́ nɛ́ yě yi. Ée nyí hwɛɖɔtɔ́ lɛ́ɛ sín nukɔn nɛ́. Ée yě ɖɔ hwɛ ɔ́ káká hwɛɖɔtɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ bɔ̌n, fí e jɛ din é ɔ́, Georges Bada kpódó gbɛ̌ tɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, ɖěe è nǎ yi Missérété, lobo ná jlɔ́ ɖo Crillette, ɖɔ Crillette jɛ sí yi ɖɔ xó énɛ́ ɔ́, hǔn Georges Bada e sí nouveau pensionnaire de Missérété ɔ́, énɛ́ Le Potentiel ɖɔ mɛ jí ɖé è nǎ wlán, bɔ toví lɛ́ɛ ná xa. Toví lɛ́ɛ xixa tɔn wɛ a, glǒ ɔ́ nɛ̌ ná nyí gbɔn wɛ ɖe? Fí e è jló ná bló axi ɖaxó ló hun to nú nukún ní hun nú toví tosi lɛ́ɛ, économie to ɔ́ tɔn ní jínjɔ́n ayǐ. Zone économique spéciale Glo tɔn din ɔ́, fí e ná bló ɖó wɛ è ɖe ɖo nation mǐtɔn mɛ é ɔ́, yě bɛ́ lo zé sɔ́ dó alɔ mɛ nú société e jló ná wa azɔ̌ lɛ́ɛ é. Société APS wɛ bɛ́ wěma lɛ́ɛ bǐ xwíí jó nú CPI, bó ɖɔ mɛ jí ɖé din ɔ́, azɔ̌ mitɔn ní bɛ́, bɔ kajǔ blóbló wɛ a, coton avɔkanfún wɛ a, karité mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn, ananas, soja, atín lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, zone industrielle énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ è nǎ nɔ bló ɖe. Mɛɖaxó mǐtɔn Laurent Gangbɛ, é bɛ́ wěma lɛ́ɛ sɔ́ jó nú yovo lɛ́ɛ bó ɖɔ jí azɔ̌ ní bɛ́ zeɖéká azɔn ɖokpó. ɖokpó ɖo maire Káláví tɔn sín nukún mɛ. Banjolo Ahwanjínú, é ɖo nǔkún kpó awǎjijɛ mɛ bó ɖɔ din ɔ́, yě mɛ e ɖo Zɛ̌ɛ wɛ a, Tɔɖié wɛ a, Kálávié wɛ a, yědɛɛ lɛ́ɛ, dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ din è kún sɔ́ nɔ bureau mɛ ó, yě ná mɔ fí e yě ná wa azɔ̌ ɖe, lobo ná mɔ kwɛ́ é. Mɔ̌ jɛ́n víví nú préfet Jean-Claude Kodja, bɔ é ɖésú ɖo ɖiɖɔ wɛ, bó ɖɔ mɛ jí ɖé yě ní nɔ kpɔ́ bó soutenir projet énɛ́ ɔ́, bó ní jɛ hǔngbó jɛ gangbe ɖo nation mǐtɔn mɛ. La Nation de l'information xó énɛ́ ɔ́ tɔn tɔn, bɔ é víví L'Économiste, bɔ é ɖɔ démarrage des travaux de la zone économique spéciale de Glo-Djigbé, ɖěe développement industriel Bénin tɔn, ɖěe é ná ɖe ta tɔn, éyɛ́ ɖe ta tɔn ǎ, é gosín mǐmɛ́ wɛ. Honorable député mǐtɔn ɖaxó ɖokpó wɛ, bɔ mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé é ko nyí ancien maire ɖo Kétu ɖ'ayǐ, colonel des douanes wɛ bó ka ko ɖo retraite mɛ. É nyí ancien ministre de l'Environnement, nɛ́ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Jean-Pierre Babatunde Ibitesho, é sɔ́ ɖo mǐ mɛ. Axɔ́súzángbe vendredi zǎnzǎn wɛ sɛ́n gbɛɖótɔ́ ylɔ́ honorable député Union Progressiste tɔn énɛ́ e ɖo 22e circonscription électorale e nyí Bénin to ɔ́ tɔn é. La Presse du Jour ɖɔ jue lɔ ɖé mì ní ɖɔ lo nú mǐ ní ɖó alǎ kɔn jí nú hɛ̌nnu tɔn lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ que la terre lui soit légère.